something that's common, the daily things that you're doing. Mungkin saudara nggak sama persis seperti dia. Maybe you're not like him exactly. Tetapi kehidupan saudara-saudari, di dalam kita melihat suatu gambaran yang luar biasa, gambaran kehidupan yang berdampak yang Tuhan janjikan dan berikan bagi kita. But we can see the picture of life that is impactful. Kalau kita melihat orang ini bisa melakukan hal-hal seperti makan siang, tetapi dia bisa memberikan suatu dampak. We could see how this person gave lunch and make impact to other people. Bertemu anak kecil yang memerlukan uang untuk sekolah dan memberikan. Met a little girl who needed money for school. Orang yang diberi belum tentu bisa mengembalikan saudara. Those who receive may not be able to give back. Tapi dikatakan kenapa dia lakukan? But why did he do that? Dia menerima kebahagiaan. Because he received happiness. Uang sebesar apapun gak bisa membayar kembali. Doesn't matter how much that money, that cannot be paid back. Bahkan dia dapat pengikut saudara, anjing yang ngikutin dia sekarang. He got a followers, that dog. Saudara, kehidupan kita dipanggil oleh Tuhan dalam pagi-pagi hari ini. Kita mau belajar how to live to impact. We are called and we want to learn how to live to impact. Enggak to impress. And not to impress. Bukan hanya memberi kesan dalam kehidupan kita, saudara. Not just to impress in our lives. Kita dipanggil nggak hanya memberi kesan di dalam kehidupan, suatu impresi saja dalam kehidupan orang lain. We're called not just to make an impression in our people's life. Tetapi kita dipanggil untuk memberikan dampak dalam kehidupan kita. But we are called to make an impact in our lives. Karena itu judul pada pagi hari ini firman Tuhan saya akan bagikan yaitu live to impact, not to impress, saudara. So my title today is live to impact, not to impress. Sangat penting untuk kita bisa mengerti prinsip kehidupan ini, saudara. It is very important for us to understand this life principle. Memberi dampak lebih penting daripada sekedar membuat orang impress atau terkesan. To impact, it's much more important than to impress. Saudara sendiri lihat tidak harus menjadi orang penting untuk bisa memberikan dampak. We don't have to be important people to make an impact. Tidak harus orang yang jenius untuk memberikan dampak, saudara. We don't have a genius. Tidak harus orang yang terkenal, saudara, untuk bisa memberikan We don't have dampak. to be a famous person. Tetapi setiap daripada kita dipanggil untuk memberikan dampak. But each one of us is called to make an impact. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, My beloved, kita sudah terbiasa dengan keadaan di mana kita memberikan impresi dalam kehidupan kita. we are used to a situation where we make impression in other people. Di dalam pekerjaan kita diberikan mungkin evaluasi setiap tahun. Kita mengadakan suatu evaluasi, bos kita mengadakan evaluasi untuk kehidupan kita. In our job, we are evaluated annually. Mungkin beberapa bulan sekali atasan kita memberikan kita input. Maybe after a few months, our boss give us input. Maka pada saat kita berada di pekerjaan, kita belajar untuk memberikan impresi yang baik bagi atasan kita. In our workplace, where we are taught to make a good impression. Di dalam job interview, kita diajarkan bagaimana bisa mengatakan hal yang pas, kata-kata yang pas. In a job interview, we are taught to say the right things. Bagaimana kita dress up supaya kita bisa impress. How we can dress up so we can impress. Bagaimana kita berbicara, bahkan diajarkan ada suatu mock interview untuk kita belajar gimana jawab. Even Saudara. people are doing mock interview, how to answer questions during Karena interview. kita belajar untuk impress. Because we are learning to impress. Setiap daripada kita melalui kehidupan di mana kita belajar untuk impress. Each one of us goes through a situation where we learn Bahkan to pada saat impress. kita mengejar perempuan atau laki-laki yang kita mau, Even when we're pursuing the one that we love, kita juga berusaha impress. we like to impress. Bajunya baru, saudara. New clothes, Rambutnya disisir. well-groomed hair, Kalau nggak pernah keramas hari itu. shampoo on that day. Saudara, kita belajar untuk impress. We learn to impress. Sangat mudah. Dari kecil kita sudah diajar, saudara. Bagaimana caranya kita bisa masuk ke dalam cool kids table. Since we're little, we learn how to be part of the cool kids table. Supaya kita bisa nggak dipeloncoin oleh teman-teman So we kita. don't have to be hazed by our friends. Kita berusaha impress guru kita. We Untuk learn to membuat nilai yang impress our baik. teachers. Dalam kehidupan kita belajar impress. In our lives, we learn to impress. Tapi kita nggak pernah diajar untuk membawa dampak. But we're never taught to bring impact. Saat saya merenungkan firman ini, pada saat saya mempersiapkan, When I was preparing, when I meditate on this word, ada satu pertanyaan yang Tuhan taruh dalam hati saya. there's a question that God put in my heart. Apakah selama ini hidup saya hanya impress saja? All these years, am I trying just to impress on people, Tapi nggak pernah ada dampak dalam kehidupan saya. but never to make an impact? Apakah hanya memberikan impresi baik? Is it just to put a good impression? Pada saat saya membawakan firman Tuhan, apakah hanya memberikan impresi yang baik? Ada When I orang yang share the mengatakan word, bagus. is it just to put a good impression? Atau benar-benar ada dampak yang kita mau lakukan? Or is it really to make Dalam an kehidupan impact kita, dalam setiap langkah-langkah kehidupan kita. in our steps of life? Mari kita merenungkan pertanyaan ini.
Let us meditate on this question. Apakah selama hidup kita hanya membuat impresi saja, In our life, are we just making impression tetapi tidak memberikan suatu dampak? but no impacts? Saudara, firman Tuhan secara jelas menunjukkan panggilan kita semua. Kita buka sama-sama slide 2 silakan. Matius 5:13-16, kita sama-sama belajarin. Kita Matthew sudah sering 5. membaca firman Tuhan ini. Matthew 5:13 through 16. Dikatakan kamu adalah garam dunia. You are the salt of the earth. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. It is then good for nothing but to be thrown out. Kamu adalah terang dunia. You are the light of the world. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. A city that is set on a hill cannot be hidden. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita itu lalu meletakkannya di gantang, melainkan di kaki dian sehingga menerangi semua orang di dalam rumah. Nor do they light up a lamp and put it under the basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Firman ini mengatakan kamu adalah garam dunia. The word says you are the salt of the earth, Yang membuat makanan menjadi asin, to make food flavorful, yang makanan menjadi berguna, useful, membuat garam itu membuat makanan menjadi lezat. to make food delicious. Dikatakan kita adalah terang dunia We are the light of the world, yang kita tidak tersembunyi dan menerangi semua orang. and we are not hidden. We want to shine our lights to all the people. Berarti artinya apa, saudara? What does it mean? Kalau garam bisa membuat suatu asin terjadi dalam kehidupan kita. If salt can brings flavor, Terang bisa memberikan kegelapan menjadi terang di dalam kehidupan light can kita. brings darkness into light. Berarti artinya ada suatu dampak yang terjadi melalui garam, melalui terang. That means there's an impact through salt and light. Pada saat tadi lampu dimatikan waktu kita nonton video, When light was turned off, when we were watching the video, pada saat lampu dinyalakan, when the light was turned on, ada sesuatu yang berubah, saudara. something changed. Ada sesuatu yang terjadi, saudara. Something happened. Ada suatu dampak yang terjadi dalam kehidupan kita. There is impact. Kalau saudara mempunyai notes, saudara sedang membaca, pada saat gelap tidak bisa membaca. When you have your notes with you, when it's dark, we cannot read. Tapi pada saat lampu dinyalakan, saudara bisa membaca. But when the light was turned on, you Berarti can read ada- again. Berarti artinya apa, saudara? What does it mean? Artinya ada dampak yang terjadi pada saat kita menjadi garam, pada saat kita menjadi terang. That means there is an impact when we become salt and light. Firman Tuhan yang kedua yang saya ingin bacakan kepada saudara, 1 Korintus 2. Silakan ada di slide-nya juga. 1 Corinthians 2. Saya akan baca The Message Bible, jadi nggak perlu ditranslate maybe. Oh, maybe saya bacakan Indonesia aja, kamu yang message ya. 1 Korintus 2 ayat 1 sampai 5 dikatakan, demikianlah pula ketika aku datang kepadamu saudara-saudara, aku tidak datang dengan kata-kata yang indah atau dengan hikmat untuk menyampaikan kesaksian Allah kepada kamu. You'll remember, friends, that when I first came to you to let you in on God's master stroke, I didn't try to impress you with polished speeches and the latest philosophy. Sebab aku telah memutuskan untuk tidak mengetahui apa-apa di antara kamu selain Yesus Kristus, yaitu Dia yang disalibkan. I deliberately kept it plain and simple for Jesus and who He is. Then Jesus and what He did, Jesus crucified. Dikatakan di ayat ketiga, aku juga telah datang kepadamu dalam kelemahan dan dengan sangat takut dan gentar. Baik perkataanku maupun pemberintaanku tidak kusampaikan dengan kata-kata hikmat yang meyakinkan, tetapi dengan keyakinan akan kekuatan roh. Ayat kelima, supaya iman kamu jangan bergantung pada hikmat manusia, tetapi pada kekuatan Allah. I was unsure of how to go about this and felt totally inadequate. I was scared to death. If you wanted the truth of it and saw nothing I said could have impressed you or anyone else, but the message came through anyway. God's Spirit and God's power did it, which made it clear that your life of faith is a response to God's power, not to some fancy mental or emotional footwork by me or anyone else. Mari kita belajar, saudara. Dikatakan dari sini, I didn't try to impress dengan polished speeches. I did not try to impress with polished speeches. Tetapi kan saya memberikan perkataan di mana deliberately kita memberikan suatu yang plain and simple. But I just want to give you something plain and simple. Mari kita jangan hanya impress oleh firman Tuhan, Not just impress the word of tapi God, impact but impact oleh firman Tuhan. through the word. Banyak orang Kristen impress oleh firman Tuhan, saudara. Many Christians are impressed by the word of God. Mereka masuk ke dalam gereja,
They enter a church. Mereka mendengarkan firman Tuhan, mereka katakan good. They hear the word, they say, it's good. Tetapi pada saat mereka keluar, mereka sudah lupa. But when they step out, they forget. Impress atau impact dalam kehidupan Impress kita. or impact. Dalam kehidupan kita bagaimana kita bisa tahu apakah kita bisa merenungkan bersama-sama. Apakah hidup kita berdampak atau hidup kita hanya berkesan dalam kehidupan kita. We need to meditate whether we are making impression or making an impact. Poin yang pertama yaitu impress, perbedaan antara impress dan impact. Yang pertama, impress membuat kita merasa senang, merasa kagum, merasa bahagia belaka. Tetapi impact selalu membawa suatu perubahan. The difference between impress and impact. Impress makes us happy, but impact brings change. Garam merubah makanan. Salt changes the food. Makanan daripada hambar menjadi asin, saudara, dirubah. From tasteless to flavorful. Terang merubah situasi yang gelap menjadi terang. Light brings darkness into light. Ada suatu perubahan yang terjadi. There is a change that happens. Gak hanya suatu yang membuat kita merasa kagum pada saat kita lihat. Not just something that amazes us when we see it. Pada saat kita melihat kita merasa senang. Wow. When we see it, we are happy. Wow. Kita menjadi bahagia dalam kehidupan kita. We're happy. Tetapi impact membawa suatu perubahan dalam kehidupan. But impact brings change in our lives. Saya kenal 2 orang di tempat kerja saudara saya. I knew 2 persons in my workplace. 2 orang yang saya sedang dekati pada saat ini, saudara. These 2 people I'm approaching right now. Karena saya sering kali pulang malam di kantor. Because I stay up late occasionally at work. Saya pernah sharingkan di dalam firman Tuhan juga. I used to share this in my previous sermon. Saya berusaha untuk mengenal nama janitor di dalam kantor saya. I tried to find out the janitor name in Karena my orangnya selalu office. sama, saudara. Because it's always the same person. Yang pick up the trash in my office, Whoever pick up the trash is the same person every time. yaitu Pedro. Pedro. Dan juga security guard yang seringkali menjaga pada malam dia sendirian, saudara. Also the security guard who's always lonely when guarding the office. Karena kalau pulang malam nggak ada orang lain, cuma hanya dia sendiri, saudara. Because when I leaves at night, it's only him. Saya selalu mengatakan saya selalu mengatakan see you tomorrow. I always say hi to him, see you tomorrow. Dan saya pikir hanya cukup segini saja. I thought that is enough. Itu aja udah cukup memberikan dampak. I thought that is enough just to make an impact. Tapi saat saya mempersiapkan firman Tuhan, But when I was preparing for this word, Tuhan menanyakan kepada saya, God asked me, selama ini kamu impress atau impact? all this time, are you impressing or impacting? Ada perubahan nggak yang kamu buat Is there any change that you do di dalam kehidupan mereka? in their lives? Saya belum pernah mendoakan mereka. Never prayed for them. Saya belum pernah menanyakan keluarga mereka bagaimana. I've never asked them about their family. Saya belum pernah mengetahui struggle mereka. I've never asked about their struggles. Saya nggak tahu mereka tinggal di mana. I don't know where they live. You be the judge, saudara. You be the judge. Apakah saya memberikan dampak atau tidak? You want to make an impact or not? Dampak membawa suatu perubahan dalam kehidupan orang lain. Impact brings change in other people's life. Pada saat saya mempersiapkan firman Tuhan, When I was preparing for the word, Tuhan mengatakan, ada suatu kata-kata yang dikatakan, kalau kehadiranmu tidak membawa dampak, ketidakhadiranmu juga tidak akan membawa perbedaan. if your presence doesn't bring any impact, you not being there won't make a difference either. Kalau saya suatu hari vacation, If I one day take a vacation, dan saya nggak ketemu sama mereka, and if I don't see them, apakah mereka akan merasa perbedaan? are they going to feel the difference? Mungkin belum tentu, saudara. May not be happening Karena saya belum memberikan dampak dalam kehidupan mereka. because I have not made an impact in their lives. Saudara, beberapa minggu yang lalu, Hayagram mengadakan suatu outreach di belakang. A few weeks ago, Higher Ground Care Group did an outreach just right there, Kepada para tetangga-tetangga kita yang rumah-rumah di sekitar kita. visiting our neighbors around here. Mereka nggak hanya membagikan akan coklat, saudara. Not only they distribute chocolate, Nggak hanya mereka memberikan suatu gift kepada not mereka. just giving them gifts, Karena memberikan suatu gift hanya suatu impresi saja. because giving gifts is just making impression. Tetapi mereka take the time to pray. But they took the time to pray, Berdoa di dalam kehidupan orang-orang ini. to pray for their lives, Mengambil nama-nama mereka, saudara. to write down their names. Dan nanti akan follow up bagaimana keadaan mereka. Apa yang prayer request yang mereka sudah doakan. And they will follow up on the prayer request, what Ada has been prayed suatu for. dampak yang dilakukan dalam kehidupan kita. There is an impact that is made.
Nggak hanya membuat suatu impresi. not just to impress. Karena Christmas atau karena Easter kita melakukan suatu supaya kelihatannya ada impresi dalam kehidupan kita. Because of Christmas or Easter that we're doing something so that we can make an impression. Tetapi kita memberikan dampak. But we're making an impact. Kalau kehadiran gereja kita If the presence of this church tidak membawa dampak bagi sekitar kita, doesn't bring impact to surrounding us, ketidakhadiran gereja ini pun even when the church is not here, juga nggak ada perbedaan dalam kehidupan mereka. will not make a difference in their lives. Benar saudara? Is that right? Amin. Amen. Saudara, kalau kita bisa berada di tempat ini, kita diberikan berkat untuk mempunyai gedung di tempat ini. We're so blessed to have building in this place. Apakah kita mau kalau sampai nggak ada gereja ini, nggak ada beda? Mereka merasanya nggak ada beda. Do we want it that if we are not here, there won't be any difference? Of course not. Bukankah kita nggak kepingin demikian dalam kehidupan kita, saudara? We don't want that to happen, do we? Yang kedua, My second point, impress bersifat sementara. impress is temporary. Impact bersifat permanen. Impact is permanent. Nanti saya akan sharingkan untuk kars itu, saudara. I'll share about it. Garam membuat asin menjadi permanen. Salt makes that flavor permanent. Pesan sponsor. Commercial break. Minggu depan ada food sale. Next week we have a food sale. Saudara bisa datang bantu. You can help. Come and help. Nah, semua yang jago-jago masak, saya nggak jago, saudara. Those who are good at cooking, I'm Saya not akan one of them. menanyakan hal ini kepada saudara. I'm going to ask this to all of you. Saya sering kali melihat di dalam food sale pada saat saya membantu, Many times I see when I was helping, mereka menambahkan garam itu yang terakhir, saudara. they always add salt as the last step. Karena kalau garam sudah ditambah, Because if salt has been added, dan kalau sudah kebanyakan salt yang ditambah, and it happens to be too much, susah sekali untuk merubah makanan menjadi nggak asin lagi. it is very difficult to make it less salty. Benar? Is that Benar. right? Bagi anda yang jago-jago masak di rumah segala, saudara mengerti pada saat kita menambahkan garam, When we add salt into our food, dan garam itu membuat makanan kita menjadi asin, it makes our food salty. nggak ada caranya untuk mengurangi asin itu lagi, There's no saudara. way to make it less salty Kecuali ditambah air atau tambah hal-hal lain. unless by adding water. Tapi kalau misalnya tahu isi, saudara sudah kasih garam begitu banyak, If you have a lot of salt in your tofu, gimana saudara bisa membuat itu nggak asin lagi? how can you make it less salty? Artinya apa, saudara? What does it mean? Garam pada saat memberikan asin, memberikan suatu yang permanen di dalam kehidupan. That means salt, it makes that flavor permanent. Nggak ada garam yang hanya asin 5 menit, setelah itu jadi hambar. There is no salt that's only for 5 minutes salty and then tasteless. Benar, saudara? Is that right? Saat terang itu ada, kegelapan itu secara permanen hilang, saudara. When light is there, darkness permanently goes away. Nggak ada terang yang datang, kadang-kadang gelap, kadang-kadang terang, itu udah ada, saudara. There is no light that comes and then goes again. Suatu yang permanen yang terjadi, saudara. It is permanent. Pada saat terang ada, When light is there, permanently kegelapan itu pergi. permanently darkness goes away. Impact bersifat permanen dalam kehidupan kita. Impact is permanent. Waktu anak-anak kita masih kecil, saudara, When our kids were little, anak-anak saya masih kecil, my children are little, apa yang saya lakukan sepertinya impresif, saudara. what I did to them is like impressive. Saya bisa bohongi mereka dengan gaya begini begitu dan mereka impress dengan saya. I could lie to them, we do this and that, and they can be impressed by Tapi me. 20 tahun kemudian belum tentu mereka But in impress sama 20 kita. years, lagi. they may not be impressed by me. When they are teenager, they understand more. Mereka mengerti lebih banyak. When they're teenagers, they'll understand more. Mereka nggak lagi impress sama kita. Saudara. They will no longer be impressed by us. Impress sifatnya sementara. Impress is temporary. Mudah bagi kita untuk impress anak-anak. Tapi saat mereka sudah dewasa, impress itu nggak tahan lama. It's very easy for us to make impression on little kids, but when they grow up, it's not easy. Mereka nggak lagi impress sama kita. They may longer be impressed by us. Tapi kalau kita bisa membawa impact But if we can bring impact dalam kehidupan mereka, in their lives, it will be forever. it will be forever. Kita perlu invest di dalam karakter mereka, We need to invest in their character, di dalam sopan santun mereka. in their manner. Ajarkan firman Tuhan, Teach them word. ajarkan
bagaimana menjadi anak-anak yang punya covenant dalam kehidupan mereka. Teach them how to have covenant in their lives. Ajarkan mereka bisa memberikan tithing dalam kehidupan mereka. Teach them to tithe. Ajarkan anak-anak kita untuk bisa giving, saudara. Teach them how to give. Beberapa minggu yang lalu, A few weeks ago, saya membuat keputusan. I made a decision. Pada saat gereja kita diberikan adopt a child. When we're given that opportunity to adopt children, Ada 15 anak, sekarang masih ada 9, saudara. Pesan sponsor lagi. started with 15, there's still 9 left, commercial break. Saudara, masih ada anak-anak yang membutuhkan kasih saudara. There are still children who need your love. Kalau life insurance saja bisa memikirkan anak-anak untuk sekolah, mereka bikin komersial soal itu, saudara. I mean, with the commercial that we saw, I mean, that's life insurance company. These are real kids. These are real kids. Anak-anak yang benar-benar membutuhkan akan uluran tangan kita, saudara. Children that truly need our loving hands. Saya mengatakan kepada anak-anak saya, I told my kids, bagaimana kalau suatu hari kamu nggak bisa sekolah karena papa nggak punya duit? what if one day you cannot go to school because I don't have any money? And they look so sad because they're still small. Mereka mau sekolah, saudara. Kalau yang college mungkin different ya. They look so sad because they're little and they want to go to school. Maybe if you're in college, you're different maybe. Tapi pada saat mereka kecil, mereka kepingin sekolah, saudara. But when they're little, they really want to go to school. Dan mereka mengatakan, why daddy? They say, why, Daddy? Saya mengatakan, well, kamu punya uang untuk sekolah. I told them you have money for school Karena papa kamu mempunyai uang untuk kamu sekolah. because your dad has money for you to school. Tapi saya katakan ada anak-anak yang nggak punya uang. But I told them there are those children who don't have money to go to school. Saya tanya mereka, do you want to give to them? I asked them, do you want to give to them? Jadi akhirnya saya tanya, kalian mau yang mana? You want to adopt? Saya katakan, anak yang nggak mau sekolah. Yang nggak mau sekolah, yang tidak bisa sekolah. So I asked them, which one, who do you want to adopt? Those who cannot go to school. Saudara, saya tanyakan hal ini. So I asked them Kemarin malam atau 2 malam yang lalu, 2 nights ago or yesterday, last night. Kathy nanyain sama saya, Kathy asked me, yang anak saya yang kedua, it's my second child. yang umurnya 6 tahun. She is 6. Dan dia tanya begini, She has this. where's the little kid that cannot go to school? Dia bilang gitu. Where's the little kid that cannot go to school? Karena I want to pray for them. Because I want to pray for them. Itu yang dia katakan. Saudara. That's what she said. Pada saat kita mau tidur malam, dia katakan, namanya siapa, Daddy? I want to pray for her. Before we went to bed, she asked, Karena what's her mereka name, Daddy? pilih Want to satu pray? anak, tapi mereka nggak ingat namanya. Mereka sudah pilih satu anak yang mereka sukai dan mereka ingin adopt anak itu. So they chose one child, and then they're willing to adopt the child. Dan pada saat malam itu dia mengatakan, saya ingin berdoa untuk anak itu. That night she said, I want to pray for that child. Saudara, jangan hanya berikan impresi. Do not just make impression. Give impact. Give impact. Saya pasti 10 tahun dari sekarang, 20 tahun dari sekarang, 10, 20 years from now, apa yang kita lakukan itu, what we are doing, impact itu nggak akan hilang. that impact will not go away. Itu akan stay forever dalam kehidupan mereka. That will stay forever in their lives. Ajarkan what's important dalam kehidupan mereka. Teach them what is important in their lives. Saya ada 3 pertanyaan, saudara, pada pagi hari ini. I have 3 questions this morning. Siapa nama pemenang Putri Indonesia 2010? Who was Miss Indonesia for 2010? Siapa nama orang terkaya di dunia tahun 2000? Who's the richest man in 2000? Siapa nama pemusik dunia dengan penjualan album terlaris tahun 2007? Who's the artist who made greatest sale back in Kalau 2007? saudara bisa jawab 3 pertanyaan ini dengan tepat jawabannya, If you can answer these 3 questions correctly, setelah kebaktian saya akan belikan saudara popa. after church I'll buy you bubble tea. Siapa yang bisa jawab? Who can answer? Jangan Google dong. Don't Google. Ada yang bisa jawab? Anybody can answer? Gak ada yang bisa jawab kan? Nobody can, right? Impresif apa yang mereka lakukan. It's impressive that they did. Pemenang Putri Indonesia, apakah nggak impresif? Miss Indonesia, is that not impressive? Siapa nama orang terkaya di dunia, saudara? The richest man in the world. Bagaimana saudara bisa lupa? How could you forget? Orang yang begitu luar biasa. Amazing person. Pemusik dunia yang terlaris tahun 2007. Apa nggak Great hebat? artist in 2007. Tapi kok kita semua lupa ya? But how can we forget? Because they are only impressive. Because they're only impressive. Bersifat sementara.
It's temporary. Mungkin bahkan tahun lalu pun siapa yang berapa minggu yang lalu siapa yang khotbahnya apa, mungkin saudara juga sudah lupa, Even who preached a few weeks ago, you forgot already. right? Because apa yang terjadi? Because what happened? Hanya impresif, Just impressive. hanya impresif aja, Just impressive. tapi nggak ada dampak. Because there's no impact. Mereka bisa impress kita, They can impress us. penghargaan bisa berpindah tangan, Appreciation can change hands. kekayaan bisa berputar, Riches revolves around. segudang prestasi atau piala-piala. Achievements. Saudara remember tadi Trophies. gambar tadi, Cars, You see that picture, Cars? yaitu Doug Hudson, saudara tahu ceritanya? You know that character, Doug Hudson. Dia orang yang impresif tahun berapa gitu, saya nggak ingat movie-nya. I'm sure Josh will know better than me tentang Cars ini. He's an Dia impressive Dia driver. orang yang menangkan dalam movie ini loh ya, ini bukan beneran. Dalam movie ini dia memenangkan piala-piala yang begitu banyak. In this movie, he won so many trophies. Tetapi pada saat dia sudah nggak bisa melakukan hal yang sama lagi, But at the time when he could no longer race, karena dia berada di dalam suatu accident, because he got into an accident, piala itu hanya mengumpulkan debu, those trophies just collecting dust, bersifat sementara. temporary. It's impressive, It's impressive, tapi nggak ada impact. but there's no impact. Sampai dia take Lightning McQueen Until he took Lightning McQueen, untuk dia coaching, and then he coached him untuk menjadi driver yang baik dalam to kehidupan. be a good driver. Pada saat itu ada suatu dampak yang dilakukan. At that time, there was an impact that he made. Saudara, dalam film yang begitu hanya begitu saja, In that film, kita bisa belajar bagaimana kita bisa mempunyai impact dalam. we can learn how we can make an impact. Kalau saya ubah pertanyaan saya menjadi 3 pertanyaan ini. If I change my question to this, Siapa guru yang paling berpengaruh dalam kehidupan Anda? which teacher impacted your life? Siapa teman yang mengajarkan sesuatu yang berharga dalam kehidupan Anda? Who's a friend that taught you something very precious, valuable in your Siapa life? orang yang menolong Anda pada saat Anda terjepit? Who was there when you're down there? You're oppressed. Do you know the answer Do you know the answer? in your lives? Saya rasa sampai tua pun kita nggak akan lupa. I believe until we get old, we'll never forget. Kenapa? Karena ada suatu dampak yang mereka lakukan dalam kehidupan kita. Why is that? Because there's an impact that they do in our lives. Saudara, inilah dampak yang Tuhan mau kita lakukan dalam kehidupan. This is an impact that God wants us to do in their lives. Yang ketiga, My third point, cuma ada 4 saudara. there's only 4. Yang ketiga yaitu impress dari jauh, impact dari dekat. Impress is from far away, but impact is close. Seseorang bisa membuat banyak orang lain terkesan dari jauh. Somebody can make other people impressed from far away. Tapi kalau ingin memberi dampak dalam kehidupan orang itu, But if we want to make an impact in their lives, kita harus cukup dekat untuk mengerti keadaan mereka, we need to be close enough to know their situation, mengerti kehidupan mereka, to understand their lives, bisa berbicara di dalam kehidupan mereka. to Saudara. speak in their lives. The closer you are, semakin dekat saudara, The closer you are to them, semakin besar impact, dampak yang kita bisa the lakukan. bigger the impact will be. Pada saat saya pertama kali menerima akan Tuhan, When I first received the Lord, saya suka sekali saudara menonton menonton Crusade Benny Hinn saudara. I really love to watch Crusade by Benny Hinn. Saya selalu mengikuti kemana dia pergi I saudara. follow him wherever he went. Bukan mengikuti pergi, tapi Not just saya following. tahu where he dia go. kemana, minggu depannya di mana, saya tahu semua saudara. I know his schedule, this week, next week. I know Bahkan pada everything about saat his dia schedule. datang ke Houston, saya juga ingat. I remember one time he came to Houston. Saya ingat sekali. I really remember Karena saya impress dengan semua yang terjadi. because I was impressed with what happened. Banyak orang Kristen merasa mereka mendapatkan begitu banyak sepertinya dampak. Many Christians feel they're like receiving a lot of impacts from him, Dari seorang preacher di TV, from a televangelist. sepertinya impresif saudara. It's as if it's very impressive, Sepertinya berdampak. like impactful. Tetapi dampak yang benar dalam kehidupan saya secara spiritual But the true impact for my life spiritually terjadi secara lokal. happens locally, Di tempat terdekat, in this closest place, yaitu dalam gereja IFJ Houston. in this church. Dampak spiritual yang saya dapat, The spiritual impact that I received, saya bisa menerima suatu dampak yang mungkin sedikit daripada apa yang saya lihat di TV saudara.
I got a little impact from what I watch on TV, Tetapi sebuah dampak yang besar hanya bisa terjadi di tempat di mana kita terdekat dengan kita. but the great impact happened in the place nearby us, local. Saudara, maka dari itu jangan tinggalkan waktu-waktu kita bersama. Do not abandon our time together. Karena hal itu yang membawa dampak di dalam kehidupan kita, yang membawa dampak dari kehidupan spiritual kita. Because those are the times that brings impact to our spiritual life. Saya bisa berada di tempat ini pada hari ini I can be here today karena ada leadership dalam gereja ini memberikan saya, because there is leadership in this church that gave yang me, yang memberikan suatu kesempatan, to give me opportunity, yang memberikan suatu pengajaran. give me teachings. Ada seorang pastor yang memberikan dalam kehidupan saya suatu pengajaran. There is a pastor who gave me teachings. Ada mentor, Pastor Robin yang memberikan saya pengajaran. There's a mentor, Pastor Robin, who gave me teachings. Ada Kohaniel yang membawa saya ke dalam gereja. There's Haniel that brought me to church. And all of you, And all of you, brothers and sisters, they are here. Yang berada di tempat ini. brothers and sisters who are here in this place, Saudara yang membawa dampak dalam kehidupan saya. you who brought impact in my life, Dan saudara-saudari yang sudah pernah berada di Houston tapi tidak berada di tempat ini lagi. and those who were here in Houston but no longer here, Mereka yang memberikan dampak yang terbanyak dalam kehidupan saya. those are the ones who made the greatest impact in my life. Bukan orang yang saya nggak kenal. Not on people that I don't know. Mereka nggak tahu struggle saya. They do not know my struggles. Mereka nggak tahu apa yang kita alami, saudara. They don't understand what we are going through. Tetapi di dalam komunitas ini, But in this community, dampak yang terbesar bisa terjadi. the greatest impact will happen. Mereka yang mendoakan saudara. Those who are praying for you, Mereka yang mengerti setiap struggle kita, saudara. those who understand our struggles. The closer you are, the bigger the impact, The closer you are, the bigger the impact. saudara. Sarina, saudara tahu Sarina yang barusan dibom? You know that Sarina who was recently bombed? Itu salah satu pusat belanja terbesar di Jakarta pada saatnya. One of the greatest shopping center at that time. Siapa yang memberikan nama itu? Yaitu Pak Presiden Soekarno, saudara. Former President Sukarno gave that place a name, Sarina, Karena dia mengenal seorang perempuan namanya Sarina. because he knew of a lady whose name was Sarina. Sarina adalah seorang wanita yang begitu sederhana, saudara. Sarina was a simple lady. Gak cantik wajahnya, She wasn't pretty. dia sudah berusia senja. She was an elderly woman. Sarina adalah wanita desa yang bekerja di keluarga Soekarno. She was a villager who works in the family of this former President Sukarno. Sebagai pengasuh atau babysitter di dalam She kehidupan. was a babysitter for Sukarno. Setiap hari dia selalu menggendong dan menina bobokan Presiden Soekarno. Every day she was holding and singing lullaby for Di Sukarno. saat kedua orang tua Soekarno bekerja, Sarina yang menemani dia. When his parents went to work, Sarina was with him. Meskipun hanya profesinya seorang pengasuh, Sarina mengajarkan moral-moral kehidupan dalam kehidupan. Even though she was just a Sukarno. babysitter, but she taught moral in life. Sarina bekerja secara disiplin sehingga ia jujur dan dipercaya oleh keluarga daripada Soekarno. She was a disciplined worker. She was very honest and trusted by the family. Maka nggak berlebihan kalau Presiden Soekarno menganggap Sarina adalah modal utama dia di dalam dia membuat keputusan. No wonder former President Sukarno made her a role model to make decisions, Karena dari dia menerima pelajaran tentang budi pengerti, because she learned about dia belajar tentang budi pengerti, nobility, tentang hidup, but life, tentang bagaimana mencintai rakyat, but how to love people, dan tentang menghargai orang-orang dalam how kehidupannya. to appreciate people in our lives. Sarina bukan orang yang luar biasa, Sarina is not an extraordinary person, tetapi namanya ada di pusat perbelanjaan yang diabadikan oleh Soekarno. but her name is on that shopping center. The closer you are, The closer you are, the bigger the impact. the bigger the impact. Saudara, seringkali kita pikir bahwa hal-hal yang jauh yang memberikan kita suatu dampak. Many times we think that things that are far away that bring us impact into our Tapi lives. sebenarnya dalam kehidupan kita, But actually in our lives, yang terdekatlah yang memberikan dampak dalam kehidupan the kita. closest is the one who make impact. Yang keempat, My fourth point, and the last point. this is my last point. Impress fokusnya kepada saya Impress Atau- focus on me atau barang-barang. or things.
Tetapi impact fokusnya on people. But impact focus on people. Impact fokus on orang lain. Impact focus on other people. Impress selalu mengatakan, it's about me. Impress says it's about me. Ketika saya membawakan firman Tuhan, ketika saya memimpin, ketika saya berada di depan atau kita berada di tempat lain. When I was sharing God's word, when I'm leading, or when I'm somewhere else. Impress is about me. Impress is about me. Apa yang orang pikir tentang saya ya? What are people think about me? Bagaimana rambut saya ya hari itu? How did I look? Apakah style saya bagus? Do I look stylish? What did they think about me? What did they think about me? Bagaimana dengan suara saya? Apakah keren? How much was my voice? Is it cool? Sering fales? Or is it out of tune? Tapi impact is about them. But impact is about them. Apakah yang saya bisa bagikan, lakukan untuk mereka? What can I give or do to them? Apakah yang bisa saya katakan untuk menolong? What can I say something to them to help Apakah them? yang saya bisa lakukan supaya membentuk mereka? What can I do to shape them, Untuk membuat mereka berubah? to change them? Apakah saya bisa memenuhi kebutuhan mereka? Can I fulfill their needs? Impact fokus on other people. Impact focus on other people, Gak hanya fokus ke dalam diri kita not sendiri, just focus on ourselves, tetapi impact memberikan suatu fokus kepada orang lain. but impact focuses on other people. Saudara, banyak supervisor dalam kehidupan kita, Many supervisors in our lives, dalam kehidupan saya, and in my life, dan kehidupan teman-teman yang saya waktu itu sempat dinner bersama. and then my friends, we had dinner Mereka together. mengatakan bahwa supervisor mereka fokusnya diri sendiri. They said their supervisor, they were focusing on themselves. Mereka takut posisi mereka digantikan. They're afraid that they're replaced in their job. Makanya mereka nggak mau ngajarin, saudara. That's why they do not want to train people, Karena mereka maunya mereka yang bisa. because they want to be the only one who knows to do this. Waktu saat itu saya lagi dinner sama teman lama, ex-roommate saya. The other day I was having a dinner with my ex-roommate. Mereka mulai share apa yang Tuhan lakukan dalam kehidupan They mereka. were sharing what God was doing in their Karena lives. mungkin kita nggak ketemu, mungkin 10 tahun, 20 tahun, saya belum pernah, jarang berbicara dengan mereka. We didn't meet for like 10, 20 years. Very seldom we Salah met. satu share bagaimana pada saat dia masuk di tempat kerja baru, One of them shared when he went to a new place to work. orang lama yang berada di posisi dia tidak pernah mengajar staf yang dia pimpin. The former one that he replaced never trained the people that they were supervising. Jadi pada saat dia datang, So when he came, orang-orangnya nggak mengerti semua how to do nobody it. knew anything how to do it. Karena yang tahu hanya supervisornya yang keluar itu. Because the one who knew is the supervisor who just left. Dan pada saat dia masuk, dia mengatakan, And when demikian. he came, he said, He made it clear to them he made it clear to them bahwa dia akan mengajar mereka that he's gonna teach them, dan dia akan investasikan dalam kehidupan and mereka. he's gonna invest his life into their lives. Dia bayar makan siang mereka, saudara, He paid them lunch untuk datang ke tempat dia so that they could come to his place dengan uang pribadi dia. with his own money. Dia investasikan beberapa weekend untuk melatih He orang-orang. invested his weekends to train these people. Sampai sekarang dia sudah mempunyai 5 full-time staff He got 5 full-time staff and more than lebih daripada 10 volunteer. and more than 10 volunteers. Tapi sampai sekarang dia belum dipecat. But until now, he's not fired. Padahal orang-orangnya sudah jago semua. But all the Ada people dia. under him, they're very good. Dia katakan kalau nantinya ada yang bisa gantikan dia, good enough, He Yeah. said if there is later people who can replace him good enough, dia akan berikan posisinya kepada mereka. he'll give his position to them. Impress fokusnya nggak hanya apa yang kita bisa dapat, Impress, not focus on what we can get. tapi impact fokus kepada orang lain. But impact, you focus on other people. Impress itu apa yang kita bisa dapat sih Impress is about what we get untuk kita, for us. tapi impact But impact untuk orang lain. is for others. Impress mengatakan, Impress says, saya kasih tahu mereka do this, do this, do this. Saya yang tahu, kamu hanya lakukan saja. I tell them do this, do this, do this. I'm the one who knows, you do it. Tapi impact mengatakan, But impact says, you can do it. you can do it. Saudara bisa mengerti gimana caranya. You will understand how to do it. Invest dalam kehidupan mereka. Invest in their lives. Kehidupan saya di tempat pekerjaan pun demikian. My life in my workplace is like that. Saya mengajarkan, saya waktu mendengar ini saya sangat bersuka cita. When I heard this, I was very Karena joyful saya berasa sama juga. seperti because I demikian. felt the same way. Supervisor saya yang dulu juga tidak pernah mengajarkan kepada My saya. former supervisor never taught me anything. Sampai akhirnya dia keluar juga, saudara. And he left the company as well. Dia perempuan. Oh, she left the company. Ya, dia keluar dari tempat pekerjaan saya, saudara. She quit the job.
Dan sekarang saya mempunyai satu staff, saya ajarkan semua yang saya ngerti, saya ajarkan kepada dia. And I have one staff, and everything that I knew, I teach him. Dan saya selalu joking around dengan dia, I was joking around with him, with her. with her. Saya katakan, suatu waktu you can just replace me and I'm just gonna quit, saya bilang. Anytime you can replace me, I'm just gonna quit. Saya katakan demikian sama dia. I told her, Karena kamu sudah bisa, because you can, I'm just gonna go away. I'm just gonna go away. I take vacation on quarter end, saya katakan. I'm just gonna take vacation on quarter end. Bisa dipelototin saya kalau take vacation on quarter end. My boss gonna stare at me. Tapi demikian saudara, hidup kita harus bisa menginvestasikan dalam kehidupan orang lain. But in our lives, we need to invest on other people. Impact. Impact. Apakah orang ingin memiliki apa yang Anda punyai? Kalau impress, wah rumahnya bagus, wah anunya bagus. Suatu yang orang lain punya, ada orang yang ingin memiliki apa yang kita punyai, saudara. Itu If it is impress. impressed, people want, oh, I have a good house. I want your good house. Things like that. Tetapi kalau impact, But if it is an impact, apakah ada orang yang mau mengikuti kita? will there anybody who wants to follow us? Apakah ada orang yang mau berubah untuk menjadi seperti kita? Is there anyone who want to change to be like us? Banyak orang berusaha keras untuk membuat suatu impresi dalam kehidupan kita. Many people work hard to impress Melalui tas kita, melalui mobil kita, through our cars, purse, mungkin bag, dari jabatan kita, kekayaan maybe our kita, position, our wealth, karisma kita, our charisma, kepintaran kita. our intelligence. Tapi hidup kita diukur oleh dampak yang kita berikan dalam kehidupan orang. But our lives are measured by how much impact we're making on other people. Saya mau tutup I want to close with this. di dalam summary. Bagaimana kita bisa tahu merenungkan apakah hidup kita berdampak dan tidak cuma berkesan. How can we know whether we are actually making an impact and not just impress? Saudara semua dibuat marvelously and wonderfully made. We are made wonderfully and marvelously. Setiap daripada saudara unik, tadi dikatakan. Earlier we said every one of us is unique. Saudara yang bisa judge sendiri dalam kehidupan saudara. You can make your own judgment. Apakah hidup kita berdampak Are we impactful? atau hidup kita hanya impress? Or are we just making impression? Yang pertama, apakah kita sudah membawa perubahan atau hanya membuat orang senang, bahagia, kagum? Have we made change, transformation, or do we just make people happy, impressed kedua. by us? Second, Apakah kita memberikan dampak secara permanen sehingga orang yang menerima dampak perbuatan kita akan selalu mengingatnya? do we make permanent impact so that people who are impacted will always remember what we did? Yang ketiga, apakah kita sudah mendekat kepada orang-orang yang kita ingin impact? Have we come closer to those people that we want to impact? Yang keempat, Fourth, apakah fokus kita diri sendiri, barang-barang, atau orang lain? are we focusing on ourselves, what we have, or on other people? Saudara, live to impact, Live to impact, not to impress. not to impress. Mari kita berdoa. Let's pray. Apakah yang bersyukur